สวัสดีครับ Hello everyone welcome to Speak Thai with me Paul I am now filming my video at the Flora Club in Princess Street Gardens in Edinburgh, Scotland. If you want to know what you will be learning in this video, don't walk away and I will be back shortly with you. Hey guys, I am here to celebrate the 100 years of the world's first Flora Club in Edinburgh, Scotland. In my previous series of videos, you learned how to use adverbs of indefinite frequency in Thai conversation. Always, เสมอ usually ปกติ generally โดยทั่วไป often บ่อยๆ sometimes บางครั้ง occasionally เป็นครั้งคราว seldom ไม่ค่อย rarely เทศจะไม่ ever เคย and lastly never ไม่เคย You use these adverbs of indefinite frequency when you don't know exactly how often someone does something or how often something happens. However, if you know exactly how often an action occurs, you have to use adverbs of definite frequency which you will learn in this new series of videos. So, in this first video, you will learn how to say different groups of time period when using adverbs of definite frequency such as every hour, every day, and so on. And if you want to know how to say raining season in Thai, continue to watch my video. So here is how you say the different groups of time period in Thai. First, second, minute and hour. Second, vináที minute, นาที hour, ชั่วโมง next, day, week and month. Day, one week. อาทิตย์ or สัปดาห์ month เดือน next, quarter, year, decade and century. Quarter, ไตรมาส year ปี decade ทศวรรษ century ศตวรรษ If you want to know how to say quarter, decade and century in spoken Thai, don't miss my next upcoming video. Next, morning, afternoon, night, midday and midnight. Morning, เช้า high tone เช้า afternoon บ่าย low tone บ่าย night คืน mid tone
คืน midday or noon เที่ยงวันor เที่ยง in short midnight เที่ยงคืน next days of the week Monday วันจันทร์ where one refers to day Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี or วันพฤหัส Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ Weekend วันเสาร์อาทิตย์ or สุดสัปดาห์ next months of the year January มกราคม or มกรา in short February กุมภาพันธ์ or กุมภา March มีนาคม or มีนา April เมษายน or เมษา May พฤษภาคม or พฤษภา June มิถุนายน or มิถุนา July กรกฎาคม or กรกฎา August สิงหาคม or สิงหา September กันยายน or กันยา October ตุลาคม or ตุลา November พฤศจิกายน or พฤศจิกา December ธันวาคม or ธันวา Note that in spoken Thai you can omit kom, yon and pan at the end. Next, seasons of the year. Summer ฤดูร้อน where ฤดู refers to season and ร้อน is to be hot. So ฤดูร้อน refers to summer as the hot season. Winter ฤดูหนาว where now is to be cold. So ฤดูหนาว refers to winter as the cold season. Spring ฤดูใบไม้ผลิwhere ใบไม้ refers to leaves and ผลิ is to blossom. So ฤดูใบไม้ผลิ refers to spring as the season the leaves blossom. Autumn ฤดูใบไม้ร่วง where ร่วง is to fall. So ฤดูใบไม้ร่วง refers to autumn as the season the leaves fall. Okay, that's all for today's lesson. Now you know
how to say the different groups of time period in Thai. And if you want to know how to use them in adverbs of definite frequency, don't miss my next upcoming video. But before I go, here is a homework for you. How do you say raining season in Thai? Write your answer in the comments box below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ